To neli Jiten Phangcho UT Presence a channel ahin pen nangliphan ithe nangkarju ponji aphansi nanglilong laso video nang-enlo. Lasi dak Rangkumar Teron, alangli nangliphan hala Elwin Teron aphan thekthe luvok pu kipu laso aputhak alam, laso aputhak nangli dak Lower Bogaraveli APHLC amaiphu ahin pen kopilo nangli kipudunji? To kardom nangliphan ta, aphrangsi nangli laso alam nangkarju apot ke neli ning sampiklo. Kopi apot ma pute lake neliphan lamvoi nangpi kali, neli methang si lamvoi kipi. Athema ilitum lang nang tene. Non alangli Elwin Teron. Elwin Teron komatlo pute non aphrang ta alangli ke EM ta kikitang abanglo. Lapen ke non abang ke alang ke Karbi Anglong CEM advisor. Advisor pute kopilo ma, CEM aphan kethan kepare, kethan kemunpon, bidi sere kepi abang. Lason aphansi advisor pulo. Tangte inut Karbi Anglong along abang ke CEM pute council along ke akethenei lo. Kangtuinei angdeng kangni abang. Sitame laphan advisor kepi amu bidi sere kepi kethan kemum abang. Jongsi Karbi Anglong arat aphan Sixth Schedule longle pu kipu atum anke keche kebe jen pu ningje rong ke ante koson kethek relo. Lasi kaporhi kedo ule kethek pu kalam kali. Kaporhi avedet le thekthedet pu alam kali. Kethek kere ke aphutung ave pu alam dole. Keporhi do ule kethek raji pu kali. Keporhi avedet pu kali. Lake kethek pu bostu ke ason dopik. Laso apotsi alangli inut i CEM advisor, CEM aphan kethan kepare abanglo pute alangli akeme kepare nangji pulo, ba Karbi Anglong arat aphan sitame mesen mesen alam si kethan pare nangji pulo. Alangli ke isi top portfolio si kelonglo, CEM aphan advisor ke, CEM advisor keman ke. Tebonsitame Sixth Schedule longle pu kipu atum ke lake kopilo pute, lake chipupo, athe pini Karbi Anglong along ma atum si kedo pute, Karbi Anglong pute le Karbi alongri lo ke. Laso angbong nangkedodun belek belek akhei dopo. Sitame ahokpet pen bang Hemphu malo pute Karbi atum henlo. Pen ako Sixth Schedule ma atum aphansi kipilo pute tribal atum, mate nangpilo Karbi Anglong district aphan. Tribal pusi angbong sitame komatlo te majority ke, Karbi atum si majority. Ante laso Sixth Schedule ke ilitum aphan nangkipi abo ahormu lo, isi apower lo. Lasi longle pu kechipuji anta longle keche jen pute lake. Pini Elwin Teron pen Rangkumar Teron atum ke Karbi pu chipupedet non te. Alanglitum Bihari akur chetonglo, Choudhury chetonglo, ba pini Sahu chetonglo, Chauhan chetonglo, ba Das tangho, Ghosh tangho chetonglo te. Alanglitum Karbi pu chipuji on mate ot avedet non te. Pini Elwin Teron ta la Sixth Schedule longle pu kipu atum anke keche jen pute, alangli mate theknaklo, kethek ale pilo ante, alangli ke. La Karbi pu anglong si alangtum ta kedolo. Karbi Anglong si kejonmolo. Ante Karbi alongri longpat kecherai nangji atum si lason ningje rong pute, nang Rangkumar Bey non, tang nang Rangkumar Teron non, nang Elwin Teron non. Nanglitum banghini ke Karbi Anglong along kedoji mat si ot dur avedet le. La Sixth Schedule longle pu kipu atum ansi keche jen pute, nanglitum abang te keche kebe atum aphansi rai ronglo. Karbi ahian kecherai nangji, kechinghon nangji angthek avedetlo dak ke. Lapen ke Karbi Anglong longri cherai nangji ke nanglitum ke ning pok ta matha chedetlo. Laso ateng pute nanglitum abang ke keche kebe atum aphan ta orphum pidun ronglo. Lasonson a leader atum aphan jongsi ilitum keche akha pute koson lang te. Pini Elwin Teron alangli CEM advisor kedo abang jongte CEM aphan kethan pare nangji abanglo. Ante pi apotsi non Karbi Anglong along sitame alang ke CEM kedo ke ajir kedingne CEM pulo. Ante kedamtang an CEM atum keman ahut ke la-an heling bobe. Karbi atum la-an areng sose arleng atum. Pen memorandum kepidam ta areng pidamlo. Ante non Karbi Anglong along emethang CEM, EM dolo, MP, MLA dolo, emethang district, ladak si ireng so nang set pute, la-an hele prangbo pute, ante ilitum chitherak ri ma? Nanglitum chitherak ri ma ante? Nanglitum chitherak ri do tahai, nanglitum chitherak do. Lasi nelitum pu alam abang kali, lake Karbi Anglong arat atum anta khei longri kechematha thek atum aphan ke latum chitherak do bino. Nanglitum therak ri do tahai. Lasi nangli Rangkumar Bey asonson amonit ke nangli ke 500 monit mandetlo nangke. Ba 100 monit mandetlo. Nangli ke la Tuliram Ronghang, Elwin Teron atum keklem kopima chokmo chokche nang sitame chok pusi pudun nangji. Ake kapo ta akelok pusi pudun nangji, akelok pu ta ake pu pudun nangji. Lason aphansi nangli matha dam ronglo. Ante Elwin Teron asonson non, Tuliram Ronghang asonson atum aphan kechokche adim chokche pule pudunde te ante, kechokche adim chok pu tong pudunpo ma ante? Nangli ke hala kechokche adim ta chok pusi pudun nangji pusi nangli matha ronglo. Lasonson a-leader jongsi Karbi Anglong along pachari rong pute ante Karbi akhei aphan akejoi doji ma? Ba Karbi Anglong kemang hemprek chunji ma? Lasi nangli Rangkumar Bey abangke, nangli Rangkumar Teron abangke Karbi pu chipupedet noi. Sahu chetokdun rong, Bengali Bihari atum akur chetokdun rong. Hala Elwin Teron keningje pen alam abangsi nangli chematha tha. Nangke Rangkumar Teron abangke nangliphansi Elwin Teron la-an athek Karbi aphan la-an kachepaduk akethek pisi nangli pinremdet. J I Kathar ko-ansi ketheklo, nangli ko-ansi ketheklo. Laso aputhak nang lamklar nangchipitha pusi nangliphan lamvoi nangkehang. Lasi Elwin Teron aphan nang kapinrem ke la-an akethek, la-an kechini Karbi akhei aphan la-an kachinghonsi kethek, kethekthe pu nangli kipu apotsi nangliphan ta condemn lo pusi alangli kipu. Lasi laso aputhak alam ke Elwin Teron aphan thekthedetpo ajoinesi la Rangkumar Teron abangke nangliphan isi alam nangliphan ke akarju do. Laso aputhak pilo nangli la Longkumar Teron aphan nangli kipuji? Lake laso la Longkumar Teron alang chinidundelo. Ante kedamtang an ningkan 73 lo. Ante laso aphrang Elwin Teron thekser pute pi apotsi Sixth Schedule alam than thekthedetlo ante. Non abangke J I sir abangke to aron ateng pen je keche kebe atum dak Karbi Anglong along election nangpat, vote nangjokdun longle, election nangthurdun longle, lapen trading license en longle, lapen ke patta, longle patta nangcheraidun longle, longle phelang kejor kenam, laso adhikar ave pulo. Laso apot ahokpet alam kethan hala J I sir abangke. Ante ahokpet alam kethan aphan jongsi rore pute ahokpet kali kethan aphansi ro nangji ma? Lasi thekthe pu netum kipudam ke lalo. Ante non aporsi Sixth Schedule alam ningkan ko-an lone alangli non kesar dam un-e pusi atumi ta alangli panel discussion along ta pulo, along along meeting kedun un-elo. La-an kesar apor. Ante la-an arta lo sene cholo ante alangli abangke, alangli lo, alang ke political alongsi aphrang pen ta keklemdunlo. Alang ke EM ta khelo. Ante alangli kopi pusi hala ASDC along do un ta chong than thekthedetlo. Pen ASDC aphan pajutup ta lapen ke laso Elwin Teron ajoinelo, lapen ke UPDS atum aphan MoS kepachetok ta alanglitum ajoinelo. Ante pini mesen ma ante la. Ladak henlo kechokche abangke. Pini bang akhei atum Karbi Anglong along nanglangrok. Ante ilitum la chelang mesen ma ante. Nangli Rangkumar Teron chematha tha. Nangli tumi het ta laso do abang do. Karbi Anglong arat atum kisuman atum bujidundedet abang lalo. Lasi hadak in High Court along advocate arjulo. Aphrangsi abangke vo tong na, agot dim ahe ne murgi ahe pu karju ahut abangke kopilo kisuman atum pudun ke. Hadak abangke voti si aphrang kevang pusi pu. Menmen matha dam krang krang abangke ahoklo labangke. Voti si, voti pensi aso, vo aso nangmanpo. Lasi aphrangsi voti si nangmanji pu meme. Sitame ahok pen abangke kali. Ante halaso voti doji pute kosonlo. Aphrangsi abangke avo si nangji. Avo si nangkok ke. Thik son thaksi ilitum abang Karbi Anglong sitame lalo. Ante aphrangsi ke hemprek hangji pute ilitum ladak non Sixth Schedule nangpitang. Sixth Schedule ajakong nangpitang ke ilitum ajakong chepangbolap nangpo ma ante. Lake ilitum ajakong cheraikom thek nanglo, ilitum a-power cheraikom nanglo. Ante mo ilitum laso a-power abang papon-et aphi si hemprek kehang pu, hemprek kelong pute laso a-power sitame ilitum abangke Ale avedet pu non chevarlo pute. Lasi neli nangliphan nangpulo, nangli bujijelang, nangli si kebujije, neliphan nangkarbo kali, nangli methang si neli ne thekthe pu rat angno kechethan. Nangli sonson amonit ke pine hor ibong, poisa pharo pho pen anta nangli Karbi Anglong arat aphan pavirdet tha pusitame nangli pavirdet akam keklem. Athema nangli khei kachinghon ave, longri kachinghon kave, lapen ke Karbi avi ave. Lasonson amonit pute kosonlo. Bisar alam, pina pinapdik ke Karbi akhei aphan kepavirlok, Karbi aphan kethu kethatlok, lapen ke Karbi Anglong alongle phelang kejorlok, laso committee seng nang pute, first ke nangli si president en unji bon, neli nangchini ateng pute. Lapen ako ithe putholo, J I Kathar jongsi Sixth Schedule aron thekpik pute choi si ante election remdet. Kechohoilo, kechohoi ketheklo pu alam abang laso akarju do. Lake kethek ke laso alamlo, non abang ke. Ante kethek election kerem kehai pu alam idak ta. Ante constitution expert lo ante. Pini Doctor Bhimrao Ambedkar ke Indian a-constitution along a-chairman lo. Ante Bhimrao Ambedkar ke ante president man ma, India president man ma, man me. India a-prime minister man ma, man me. Sitame halake India adang pini arni anta alangli amen kethiu ne detlo. Je constitution ketok aron ateng. Isi a-state ba isi a-country along pute aphrangsi abang ke pilo ladak aron ateng do nai. Aron ateng jongsi ave pute laso adet ke badu ta chari thekthedei. Bisar alam isi arong dolo pute ladak ke ahokpet ke agaonbura dovek nangpo. Irong kese isi arong pute agaonbura dovek nai dak. Lu noi, lom noi, kaporhi do noi, ave noi sitame dak ke agaonbura dovek nai. Laso apotsi isi a-constitution pute lake det kekim aron. Det kosonsi kechari nangji ma, laso aron aphansi constitution pu. Ante constitution ave pute ante kosonsi det kepamanpo ante, country kepamanpo. Thik son thakthaksi lake election kerem kehai pu alam kali. Pini ante Karbi Anglong along Tuliram Ronghang CEM cholok si ningkan 10 lo pu ante Karbi Anglong arat aphan ko-an ante Tuliram Ronghang keklem, Hemprek vantanlo ma ante. BJP election manifesto along ke election adak along ke MP election sitame Hemprek agenda amatsi ave. Pi apot nangtum jongdundetlo. Pini Karbi Anglong along Pawan Kumar Rai do, Ajit Dey do, Madhurya Dhekial Phukan do, Mukund Mahanta do, Doctor Momin do, lahai atum aphan nangtum nangli lamthe si bak putheklo ma ante. Te halahai atum ke Karbi Anglong along EM nangman duntanglo, MLA nangman duntanglo. Sitame nelitum asar J I Kathar ke thangta pini arni haihelang. MP ta haihelang, MLA ta haihelang, MAC ta haihelang. Pen ako nanglitum nanglang-o, netum APHLC jongsi haidet pute kopi kosonsi klemji. Haihe ko pen lason kepudun tot kepudun set abang ke nangtum nangnelang. Pen ako mo netum jongsi klem thekthedet, netum APHLC atumsi haidet ta klem thekthedet pute, lake nanglitum nangkangton nangkangthi sitame netum chechak nangkokpo. Athema nelitum lamchak chipidet pen klem thekthedet pute la hala song deng abang le belek alamlo. Hala ke isi angdenglo. Sitame non abang ke haihelang. Ante nangli non kehai atum aphan nangli pudun tha. Pini Jogen Mohan, Karbi Anglong along HD minister lo, nangli lamthe si bak pudun theklo ma laso amonit keklem kedam chokche pute. Nelitum jongdunbomlo, Karbi Anglong vangpo, mapla karvak dunji, aphu klangchun klangchun. Ante Jogen Mohan kopisi nangklemlo ante Karbi Anglong aphan? Kopi credit si kedolo ante? Nangli mathatha. Lasi nangli methang si ne Karbi aphan kachinghon ave, Karbi Anglong kemang Hemprek long ta chok, longle ta chok, Karbi atum virklung ta chok pu abang, lason a-leader si kenangji pu abang ke, nangli ta ke support dun pu abang ke, angthek chepaklangdun pu aphan avelo. Neliphan lam nangkevoi ke. Lasi nangli langdun pame noi, kosonsi khei kachinghon nangji ma. Non kedamtang, ko-anlo ne ilitum Karbi Anglong along tarik 6 arni areng ahu keso ta. Kopi aphan? Lake neli pharman nangli pharman si areng ahu keso latum. Sitame nangli chinidamde, lahai atum aphan sitame. Kopi pulo pute, emethang alongri jok van nangji pu si kachesong ke ante. Sitame halahai a-DC atum aphan, a-CM atum aphan, nangli condemn dun, alamthe thebak ningjedun ma? Karbi Anglong CM khodak kedam pen rat atum aphan ning kepangsam dam do ma? Aning chiteng dam rong, aning thi dam rong. Ha meeting along chepaklang kedom dam, o dom dam, o rat aphan kardom dam. Ale pilo ante arnisi 6 tarik kedamtang 6 tarik si klangdaklo. Pen Karbi Anglong along a-DC sitame methang DC pute ekhei chinghon duk pute lake ke control dun nai, sitame hadak ke control dun avedet ke ante. Pen Tuliram Ronghang si ningje hadak. ACS, IAS atum an, SP, DC anta ne under si do pu ante, alang under si do pute ante kopi apot control dun thekthedetlo. Lasi nangli Ram Kumar Teron, nangli kechokche leader atum aphan chok pu kipudun ke, kevangjilang kesung ke nangli along sitame rat nang-adap dunde. Kechokche leader aphan kechokche pu jongdun thek nangji, kechok leader aphan kero dun nangji. Badu a-party aphan tame choklim aphan pute chok pusi pu nangji. Nang ASDC a-leader aphan non, Congress leader aphan non, ba APHLC leader aphan non, ba social organization leader atum aphan non. Sitame choklim a-leader aphan choklim pu pu jongdun tu, chokche atum aphan te chokche pu nangli jongdun tu. Kali le pute nangli lason media kevang pen Sixth Schedule longle pu kipu atum an ke keche agent pu kipu pute nangli sitame keche kebe atum aphan ke support dun, ba keche kebe akur si nangli kedunji nangli hangronglo. Laso apotsi nangli Arleng pu kechipu ta ot avedet pu ason me. Karbi pu kechipu ta nangli methang masi chitherak nangji. Lake neliphan lam nangvoi kali, lake nangliphan Karbi Anglong arat atum masi nangliphan abangke ne nangdokde. Sixth Schedule kopima non chechini pame ajoine si pini Karbi Anglong atum ta mek phranglo. Lake amuk Elwin Teron kethan pen le amek kephrang kali. Pini APHLC atum constitution aron ke kitap pensi, books pensi kethan. Ladak ketok kopima lasi kethan. Methang ketok pen le hadak kethan dam kali. Seta constitution aron kopima halaso ateng si kethan. Sitame non nangli abangke hala Elwin Teron keningje dam kelele aphuthak neli kejongdun ajoine si nangli abangke neliphan akali le nangpu. Sitame nangli methang lo, lake nangli methang si Karbi kali, ne khei kejinghon ave, Hemprek ta long ta chok, longle ta chok, pen neke pharo pho, pharo isi, ba ok elin ador anvet pu amonit si nangli kechethan pu abangsi neli ke nangliphan nangjong ronglo. Kardom, neli lamthe than chotlo.